Internet adatlı oyuncha halkara hasabatlarda dünya yurtlarının arasında izakı ornlarda yerleştirilen Türk mesanın hakimiyetleri VPN tilsimlerinden peydalan yanlara has hasberg çare görüp başladı. Libap le ilayetinde toylara foto ve video şeylede surat ve çap hizmatlarını hüdürleyen telekeçilerin yirimi törüğünün internetten peydalanma qadağın edildi. Hakimiyetler VPN'den peydalan bu telekeçilerin nəyilelik listofkalarını çap etmeyin aladalan alı Bu alı alı Ele keçiler ve yağdaydan habarlı levaplı çeşme adatlık radyosunun sebitdəki e, habarçısına gurrun berdi. Farap ve dargana tetraplarındakı bu 20 teoriogu telekeçinin internetten peydalanmağı ikaziyyat kararı bilen qadagan edildi. Olar 2025. yıl açenli internete giyirip bilmediler. Diyip levaplı çeşmemiz 16. noyabrda beren maulumatında aytta. Onun sözlerine gore Milli Hopsızlık Ministerliklerinin ve etraf polisinin işerleri toylara foto ve video şeylede surat ve çap hizmatlarını hüdürleyen telekeçilerini keçilərin iş yerlərini duydansız reyt geçirdilər. Bu reytlərin dovamında olarun suğra çap ediyen encamlarında ve notbuklarında VPN tilsimlərinin bardağı anıqlandı. Şonna sonra olara qarşı hakirlikta ayplama bildirildi. Qadiya deyişini çekilin bu telekeçilerin hatta maşqalatındaki ulanyan Wi-Fi hizmeti hem ketildi. Şeyle de olarak maşqalak dağlarının Türkmen mobil arağatnaşıq ulga markalı berliyan interneti hem ketildi. Bu telekeçilerin akıllı mobil telefonları hem ellerinden alınıp ona derek olara akkara ekranlı qadiyy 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 bize bildirilen hakir ayıplaması esasız bolsa da mahamenin izarlamalarından korkup bu varada hiç bir devlet idarasına şikayet bilen yüz tutmadık. Deyip efirde ardının ütködülüp Ruslan deyilip tutulmağını soran internet qadağınçılığı qoylan levaplı telekeçi aytta. Telekeçiler ve yağdaydan havarlı çeşmemiz hakimiyetlerin bu çarelerini Prezident Kurvanoğlu Berdi Muhammed'i fa karşı listofkaların yayradilmağının ünlü almaq taalalarının bir bölü deyip düşündür Hakimetler surat ve çap hizmetlerini hüdürleyen kiçi çapkhanaların neagileri kristofkalarını çap edip yayratmağından ala de derler. Tivevdaşar yurt devletlerinde aka pozitsi hareketlerinin Berdi Muhammedova garşı listofkaları dargatçak tığı varada Milli Hopsuluk Ministerliğine xabar gelip qoğuşuptır. Diyip çeşmemiz aytta. Azatlık yokurda beyan edilen yagdaylar varada Milli Hopsuluk Ministerliğinin Livap vilayetindaki edarasından şeyle de Farap ve Dargana etra Dargana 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 maglumat ya Dargana Dargana алап билмеди. Ёну бу мәгълүматлар Türkmenistanda erkin maglumat akımını berk çäklendirmekde tanqid edilen Turkmen häкимиýetlerini ýurtda alternativ maglumat çeşmelerini öňüne almak synançlyklaryna hasam güýçlendiren mahalla gaýt geldi. 9-nji noýabrda Aşgabatda ýerleşen ýokuryk ýaýynyň maýlumlaryndan sosial torlara girmedik we arada dil xaty alynýandygy ma'lum boldy. 5-nji noýabrda bolsa habertleşimiz Paýtahtda VPN tilsimlerini gurnap berýänleri we proxy ulgamy adamlarından peydalan basışların güçlünün dığını havar verdi. Oktyabrın Balkanda hem VPN'den peydalan ve onu gurnap beryanlara karşı reytlerin geçirilen dığı Türkmen hakimiyetlerinin bu çareleri sosial medyalarda Türkmen hükümetinin şolsandı Prezident Berdi Muhammedov'in alıp baryan siyasatına karşı tankiydi artıp başlan dörüne qavat geliyar. Şeyle de sonku özgörüşler geçen aydan başlap yurt boyunca internetin tiyy tiyy fonunda bolup geçer. Bu havarların arasında Türkmesanda hekimiyetler köpçülükleyin halk neyililiginden hova tir edip, daşır yurtlarda yaşayan Türkmen aktivistlerini qaralamak kampanyalarını hem geçiriyerler. Türkmesanın konstitutsasının 28. maddasında Türkmesanın raiyatlarının öz ınam ıtikatlarına erkin eyirme ve olori erkin beyan etme etme şeyle hem devlet sırrından ve kanun tarafından gorulyan beyle kısırlardan başka mağlumatları alma hukukları bardır değil yer. Şol bir wagtda adam hukuklary gowraji halqaary gwromalar Türkmenistanyň hökümetini ýurtda adam hukuklaryny çynlaýyp bozmakda, özgö pikirli adamlara basyş etmekde we interneti çäklendirmekde ýydyderli tanqid edýär. Internet tehnologiýalary oýunça habarlar ýydyderleýän Kompare tehnishiň awgustda çap eden hasabatyna görä Türkmenistan interneti sensura lamakda iň ýaramaz ýurtlaryň arasinda agdalyýar.